Аԥсны акоронавирус ԥшқа аларҵәара амоуижьҭеи аамҭак азы иара зыхьуа рхыԥхьаӡара иааубаратәы иацлоит, аамҭак азы иагхоит. Ҳтәыла ауааԥсыра ракәзар, раԥхьа ари ачымазара акыр иацәшәозҭгьы, уи рҽацәырыхьчарц ирылшо зегь ҟарҵозҭгьы, уажәы ачымазара шхьамҵхьоугьы, дара зегь реиҳа имариоу асанитартә нормақәа ирықәныҟәаӡом. Ҳтәыла ахәышәтәырҭақәа рҿы аҭагылазаашьа мариаӡам. Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭаҿы 10-ҩык ачымазаҩцәа шьҭоуп, 15-ҩык рҿынӡа амедицинатә цхыраара роурц инеиуеит. Уажәы ҳраион аҿы аҭагылазаашьа зынӡа имариоуп узҳәаӡом, аха абри ахәымшк раахыс иаҳа иманшәалахеит. Уажәы иахьатәи амш азы иҳамоуп 45-ҩык ачымазцәа, убарҭ рахьынтә 10-ҩык ахәышәтәырҭаҿы иаҳзышьҭоуп, 15-ҩык ҳа ҳахь иаауеит, урҭ ахәшәқәа, агәырқәа зҭаху, абра ахәышәтәырҭаҿы ирзааҳҵоит, ицоит, 20-ҩык ус аҩны иаақәоуп, урҭ роуп, урҭ ахәшәқәа, капельницақәа зҭахым. Иааидкыланы иуҳәозар, иара ашықәс ҿыц аҟынӡа иаҳа ирацәаҩын ачымазцәа, абри ашықәс ҿыц аахыс иаҳа имаҷхеит рхыԥхьаӡара уаанӡа аасҭа. Гәдоуҭатәи агоспиталь аҿы 80-ҩык инареиҳаны ачымазаҩцәа шьҭоуп, урҭ рахьтә 30-ҩык инарзынаԥшуа иуадаҩу аформала аҿкы зыхьуа роуп. Гагратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акәзар, 25-ҩык ачымазаҩцәа ыҟоуп. Егьи ашықәс иисыз анҵәамҭазы иаҳзышьҭан 10-ҩык, 10-ҩык. Уажәы уахәаԥшуазар, 15 мш рыла иацло иалагеит, есыҽны иацлоит. Иахьа иаҳзышьҭоуп 25-ҩык. Урҭ рҿынтә ԥшьҩык рҭагылазаашьа цәгьоуп. Ишахәҭоу еиԥш ҳрыхәаԥшуеит, ианахәҭоу иаҳгоит Гәдоуҭаҟа, иаҭаххар, араатәи амчқәа азымхо иалагар. Егьыс иуҳәозар, Гагра араион аҿы абыржәы 200-ҩык инареиҳаны иҳамоуп ачымазаҩцәа аҩны иаҳхәшәтәуа. Убарҭ рхыԥхьаӡара есыҽны ацлара иаҿуп. Иҟоу ограничениақәа иақәныҟәаӡом. Уи ауп иҟазҵаз, ҳәарада. Насгьы алаҵа уи зынӡа издызымкылогьы даара ирацәаҩуп, ижәдыруеит. Ҳара ҳраионгьы егьырахь Аԥсны еиԥш изҭахымгьы ыҟоуп. Ҳхымҩаԥгашьа ауп иҟазҵо, уаҳа иарбану? Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы акоронавирус ԥшқа аҟынтәи 11-ҩык рхәышәтәуеит, Аҟәатәи аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы 40-ҩык инарзынаԥшуа ачымазаҩцәа шьҭоуп. Иҟалап ҳауаажәлар ковид-19 ҳаԥсҭазаара иахьа хәҭакхаз иашьцылазар, уи иахылҿиаауа ауадаҩрақәа хырԥашьа змам роуп ҳәа иазхәыцуа иалагазар. Аха ус ихәыцуа зегьы аҵыхәтәаны бзиарак ахь ицәырнагом, уи лабҿаба иаҳбартә аҭагылазаашьа ҳамоуп. Ҳрызхәыцып ковид-19 еиҳа иуадаҩны изхызго аиҳабыратә абиԥара, ачымазара иаҿагыланы иқәԥо аҳақьымцәа, насгьы иааидкыланы ҳмилаҭ ргәабзиара. Ацәгьеи абзиеи рҵыхәала аиҭанеиааиреи ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәеи рымҽхак арҭбаара аҭахым, асабрадақәа ныҟәыжәгала, асанитартә нормақәа шәрықәныҟәала ҳәа ҳабжьыргоит аспециалистцәа. Амра Зарандиаԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра.